Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqah Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al-Ataqah Al-Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, Kila 1000 kali. Tadi berapa teman? 700 juta ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sampai tadi berapa? 800 juta. Wah, ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau bisa. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa Ibnu Ukhtin Najasi. Waqad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalat ghairiha katabahu lahu bara'atan minan nar." Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk 7 turunan tadi untuk orang berapa? Ya, untuk 7 turunan cukup. Cukup. Untuk 7 turunan. Ya, sudah susuk ini, sudah susuk ini. Aduh, ribet ini. Nah, ini tak cari pembenarannya, ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. Warwa Ibrahim bin Muhammad Al-Khiyari fi Fawaidihi an Hudzaifah marfu'an. Man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu minallah. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar Jangan banyak-banyak. Nah, ini saya baca ya. Wa hadzal adatu huwa al-ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Wa qad nassa jama'atun mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah. Wa haddu ala qiraatiha wa istimaliha. Minhum Asy-Syaikh Abdus Salam Al-Asmar saat terus ini. Jadi kullu haula'i istahabbu ataqatas somadiyah ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bisyidati fi hadisiha. I'timadan ala anna hadza minal fadha'il allati yutasahalu fiha. Faman sa'a yasta'milaha raja'a husula ma fiha fala ba'sa bidzalik. Ala syarti alla ya'taqida thubuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta la yaqa fil kitsbi alaihi. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda. Yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kamu atasnamakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyaqqah pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk 7 apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, ya Allah, semua itu bukan untuk saya tapi untuk 7 turunan. Tolong catat ya Allah. Karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqah somadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madzhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Syam, itu wasiatnya minta dibacakan 4000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. Bapakmu wong liya kok kon maca, kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas. Saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu idza mata ibnu adam min qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yatullah. Itu tidak ada di hadis au kiyayin sholihin yatullah. Yang ada itu awaladin apa? Sholihin. Jadi anaknya harus ikut, kalau tidak ada usaha. Akhirnya anaknya udah tinggi Gus nggih. Akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendet sithik. Wong aku ra anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya anaknya mau mlebu metu mau enggak manggakno tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan auqiyayin sholihin tapi awaladin sholihin. Ini bukan provokator, ini memang ya harus seperti itu.
Nah terus tentang tadi la ilaha illallah yang didawahkan Gus Azaim. La ilaha illallah itu penting sekali, cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari fa'lam annahu la ilaha illallah. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Makanya menurut mazhab Sadili, kamu disuruh baca la ilaha illallah dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam mazhab Sadiliyah itu la ilaha illallah dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca la ilaha illallah itu langsung yughfar lahu ma qad salaf. Sehingga la ilaha illallah sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan la ilaha illallah. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah, makanya kata Abdul Hasan Asadili, wastaghfir li dzambika ay biadil kalimah. Seseorang sah diistighfar itu kalau melafadzkan la ilaha illallah. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Tidak sah karena belum melafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata Abdul Hasan Asadili, wastaghfir li dzambika ay biadil kalimah. Sehingga lafadz ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursyid cara berpikir lain. Ini kalimah thayyibah harus dibaca orang suci, sehingga mendahulukan apa? Istighfar. Untuk supaya pas ngelafatkan kalimah thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadzili karena alasannya tadi. Yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan la ilaha illallah. Artinya la ilaha illallah sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya. Fa'lam annahu la ilaha illallah terus wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah yaitu la ilaha illallah baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, seolah lagi orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, la ilaha illallah itu filosofinya itu nafyun li uluhiyati ghairillah wa isbatun li uluhiyatillah wahdah. Filosofi la ilaha illallah itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa ini karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Allah itu Tuhan yang begitu fair. Untuk menjadi Tuhan, Allah mempersilahkan ada kualifikasi Tuhan. Jadi boleh dikompetisikan itu boleh kata Allah. Gak apa-apa kamu ngaku Tuhan gitu kata Allah. Tapi nak ngaku pangeran itu paling gak ya direputasi lah. Ada verifikasinya. Dimulai dari apa? Ya kalau jadi Tuhan itu setidaknya bikin langit bumi lah. Aturannya gitu. Jadi kalau daftar bupati ya daftarlah ke KPU. Masa tahu-tahu jadi apa? Tuhan kemudian tidak punya prestasi bikin langit bumi. Sehingga Allah itu cara ngendikan itu ya fair. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkum fis samawat. Coba yang kamu tuhankan selain saya, prestasinya apa kan? Ketika saya bikin bumi itu apa ikut bikin? Terus am lahum syirkum fis samawat. Kalau bikin langit, kalau nggak bisa ya urun lah gitu. Urun semen apa urun bego, pokoknya urun lah gitu. Urun ora, gawe bumi ora, ngerti-ngerti ngaku jadi pangeran. Nah, kul hatu burhanakum. Jadi ya kan ya lucu kan, misalnya syarat kiai di Salafiyah kan keluarga Kiai As'ad, cucunya ngaji ngalim. Orang keluarga Kiai As'ad terus muni, aku kiai utama di Salafiyah. Oh mesti dipenjara ya. Lah yo gak gawe langit bumi, gak ada prestasi terus ngaku sebagai apa? Tuhan. Sehingga fair. Makanya saya berkali-kali cerita.
Jubair bin Mut'im itu punya anak namanya Muhammad. Ini sudah orang alim, Muhammad bin Jubair bin Mut'im. Itu cerita awala Islami Abi. Mut'im itu orang pinter sekali. Saking pinternya dia jadi delegasinya orang Quraisy datang ke Rasulullah sebagai negosiator untuk membebaskan Asra Badrin, tawanan perang apa? Badar. Yang namanya disuruh itu pasti orang pinter. Tapi apa yang terjadi ketika nginep di masjid? Karena zaman itu gak ada hotel, nanti jadi geger. Orang musyrik nginep di masjid hukumnya gimana? Bahsul masail tok. Zaman itu mau tidak mau. Kalau sekarang kan ada hotel, kiai juga punya wisma. Apa yang terjadi? Orang ini cerdas sekali. Dan delalah Nabi pas sholat maghrib itu baca wattur wa kitabim mastur sampai am khalaqus samawati wal ard. Ya kalau kamu jadi Tuhan ya setidaknya menciptakan langit bumi lah. Namanya jadi Tuhan ya ada persyaratan kan. Paling tidak punya reputasi menciptakan langit bumi. Atau kalau jadi Tuhan setidaknya reputasinya itu nggak diciptakan yang lain. Am khuliqu min ghairi syai'in. Ini jadi Tuhan kok punya bapak, punya ibu. Ini jadi Tuhan kok lahirnya di bumi. Ada tanggal lahirnya, ada tahun. Masa jadi Tuhan kok dulu buminya. Pokoknya walhasil tuh. Akhirnya Nabi ketika salam sholat maghrib, dia datang, ya Rasulullah, akalku habis oleh ayat yang barusan kau baca. Sudah saya Islam saja. Argumentasi selain Allah Tuhan itu batal. Itu, nah saya mohon santri-santri salafiyah itu baca Quran sampai seperti itu. Jadi jangan hanya khataman banyak-banyakan maksudnya. Ini bukan nyindir ini, ngamuk ini. Jadi ya khatamannya tadilah 1000 atau berapa lah, jangan banyak-banyak. Juga kasihan malaikat yang nyatet kan. Wong baru subhanallah alhamdulillah aja di teks hadisnya abad al malaikah gak ditete. Itu baru subhanallah alhamdulillah itu sudah mencapaikan malaikat. Makanya saya wiridan tuh arang-arang kasihan malaikat karena nanti jadi itu ya ada madhabnya itu. Jadi kalau Gus Azaim sholat lama tak saingi sholat cepet itu sama-sama ada madhabnya. Yang cepet kayak saya tadi, setan pas tata-tata, mau goda pas rukuk, saya sudah itidal. Mau goda itidal, saya sudah sujud, pusing dia. Tapi jangan tiru, ini madhab yang agak-agak khusus lah, sudah cara orang Madura agak khilaf khusus. Khilaf ya, khilaf ini agak khilaf ini sudah. Tapi saya ingin lah, sampean kalau ngaji Quran, itu dilatih berlogika. Jadi Allah itu fair. Gak apa-apa kalian ngaku Tuhan tuh gak apa-apa, tapi tunjukkan prestasi kamu apa. Aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Am khalaqus samawati wal ard. Diulang lagi, am khuliqu min ghairi syai'in. Setidaknya kalau jadi Tuhan itu ya gak butuh yang lain lah. Masa jadi Tuhan kok wujudnya saja butuh orang lain, butuh bumi, eksistensinya butuh makan, butuh minum. Makanya Allah cara meniadakan uluhiyah selainnya itu Allah itu redaksinya itu mengena sekali. Yaitu tadi dengan cara-cara seperti itu. Sebagian ayat disebutkan ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wong Tuhan kok nggak punya reputasi bikin langit, bikin bumi, bahkan untuk menciptakan dirinya sendiri saja nggak bisa. Ya sudah lah, kamu nggak usah ngaku Tuhan, nggak level katanya dia tahu gitu. Akhirnya terus ditemukan Tuhan yang sejati, yaitu wal awwal wal akhir wal zahiru wal batin. Nah, itu yang Mut'im ini tadi termasuk orang yang sangat cerdas sekali. Padahal itu bacanya bukan pas basul masail, enggak. Nabi pas sholat maghrib. Juga bukan pas ceramah, enggak. Tapi itu didengarkan. Makanya termasuk ini spesial untuk hormat saya kepada Ki As'ad. Makanya saya ini kalau mentasjek santri-santri, ini agak sensitif, tapi sudah saya tidak perlu takut fitnah. Saya termasuk, kenapa saya ingin jadi ahli tafsir, tentu yang membentuk itu Mbah Maimun dan bapak saya. Bapak saya itu hafal Quran kayak hafal Fatihah, saking senengnya Quran. Mungkin bisa kamu saingi itu. Itu adalah orang kafir itu bisa paham Quran. Itu sangat menyinggung saya. Orang kafir itu bisa paham Quran.
Ketika Umar Islam itu karena mendengar apa coba? Mendengar apa? Quran. Dan itu masih kafir apa sudah Islam? Masih kafir karena kalimat-kalimat yang di Quran itu begitu jelas wal kitabil mubin sehingga didengarkan orang kafir pun tuh ngefek. Makanya ketika Umar datang ke saudari putrinya kemudian dengar Toha ma anzalna alaikal Quran apa? Litasqa itu dia terus iman. Begitu juga Mut'im. Itu ketika dengar Nabi baca surat At-Tur ya langsung iman. Makanya kata Ibnu Jarir At-Tabari, kamu jangan pernah bilang gini, syaratnya paham Quran itu harus alim, harus gini. Lah nanti berarti orang kafir punya alasan di depan Allah, ya Allah, engkau ngandani kami dengan Quran yang nggak bisa difahami kecuali alim dulu. Lah saya alim gimana? Nggak pernah mondok. Mondok gimana? Saya kafir. Jadi artinya gini loh, kata Ibnu Jarir At-Tabari, Allah tidak mungkin mengatakan gini, ifhamil Quran bima la fahmalaka. Quran itu harus kamu fahami. Sementara orang kafir karena lafadznya Quran khusus gak bisa memahami. Makanya Quran itu dibaca. Itu banyak orang kafir yang menjadi muslim karena mendengar apa? Al-Quran. Padahal kafir. Nah termasuk tadi Muhammad bin Jubair bin Mut'im ini itu menjadi Islam ya karena mendengar Quran. Padahal dia saat itu masih apa? Kafir. Karena tadi logika misalnya nggak paham secara lafadz Arab. Sekarang misalnya nyuwun sewu ada orang ateis. Saya pernah didatangi seorang ateis yang nggak percaya Tuhan. Saya mau Islam Pak Ba, asal Anda bisa menjelaskan Tuhan itu siapa. Coba Quran dibaca secara makna, tidak secara lafadz tapi secara makna. Begini misalnya, ada orang ateis datang ke saya, Pak Ba, saya mau Islam, asal Anda bisa menjelaskan Tuhan itu siapa. Terus saya tanya, ini ngajak goblok-goblokan apa pinter-pinteran, kata saya. Terus dia jawab, ngajak pinter-pinteran Pak, saya ini dokter katanya. Maksudnya di akademiknya dia dokter, mungkin jurusan matematika atau apa, tapi di ketuhanannya jeblok. Terus tak tanya, kalau ini ada kertas, kamu suka ada rumusnya apa suka ada? Ya suka ada rumusnya. Kenapa ada kertas? Ya karena ada yang bikin. Nah kira-kira berstatus membikin atau membuat itu sesuatunya maujud apa enggak? Ya pasti maujud lah, pasti ada. Ya sudah, anggap Tuhan itu adalah sebab dari semua yang ada. Masa alam yang seperti ini, langit dan bumi ini maujudat, kemudian kamu katakan kholaqohal adam, bahwa alam raya yang maujud ini diciptakan oleh ketiadaan. Ya juga, berarti Tuhan itu ya. Ya itu yang namanya Tuhan. Lah mulai dulu kiai-kiai ngomong gitu kan saya Islam katanya. Jadi kiai-kiai itu kadang-kadang kalau jawab pokoknya KBU digawe Tuhan. Beda dengan dakwanya orang-orang mantek. Orang-orang mantek itu kan nggak pernah nyebut Allah. Ini alam khawatis, labudamin muhdis. Meskipun mereka, nah muhdis ini menurut Islam namanya Allah. Tapi sebetulnya kan nggak langsung bilang Allah. Jadi tak kasih tahu, alam raya ini mewujud nggak? Ya mewujud Pak Ba. Bisa nggak sesuatu yang nggak ada menjadi faktor wujudnya yang ada? Ya nggak bisa, namanya nggak ada itu nggak bisa jadi faktor. Nah itu hebatnya ulama-ulama kita ketika mengenalkan Allah itu siapa? Zat yang wajibil wujud. Jadi kita ini kalah pinter be ulama-ulama dulu. Ya alhamdulillah kalahnya sama ulama dulu. Kalau kalah sama ulama sekarang isen lah. Jadi ulama dulu sudah pinter. Pasti pertanyaan dasar manusia, hadil maujudat tuh man khalaqaha, siapa yang menciptakan? Kalau kamu langsung jawab Allah atau Tuhan, mereka pasti tidak nerima. Ya jawab saja, hadil maujudat mesti khalaqaha maujudun. Nah berhubung maujud ini berstatus pencipta harus super. Lah super ini oleh ulama disebut wajibul wujud atau musabbibul asbab, yang oleh Islam dinamai Allah. Tapi kita langsung ngomong Allah, ya mesti aja bingungkan kan bagi yang bingung maksudnya. Ya saya mohonlah kalimat-kalimat la ilaha illallah itu diamatilah, diresapi sampai seperti penjelasan saya ini, sehingga punya kualitas ilmu. Karena syaratnya memang fa'lam, harus punya kualitas apa? Ilmu.
ilmu. Ilmu itu apa? Ma'rifatus syai' ala ma huwa alaih. Mengenal sesuatu sesuai detail-detail sifatnya sesuatu itu. Misalnya kalau Allah sudah jadi Tuhan, ya harusnya qabla kulli syai'. Masa Tuhan sama yang dituhani wujudnya dulu yang dituhani. Ditemukanlah sifat awal atau qadim. Makanya benar Gus Azaim tadi, kalau sudah bertauhid harus hafal akidah berapa khamsin. Dimulai apa? Wujud. Kenapa harus dikatakan wujud? Karena alam raya ini kadung maujudat. Hadhil alam maujudun. Masa maujudun khalaqahul adam? Masa maujudat khalaqahul adam? Nah itu yang disebut am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Jadi saya semohon-mohonnya cobalah tradisi-tradisi lihat baru ayat ini dihidupkan lagi, sehingga kita baca Quran itu sekaligus menjadi orang yang sangat argumentatif. Karena Quran adalah qul falillahil hujjatul balighah. Dilatih. Jangan bosan dilatih. Makanya kalau saya baca ayat-ayat seperti itu, cek fair Allah itu. Fair betul. Gak apa-apa saya punya pesaing kata Allah, tapi yang imbang dong. Pas aku gawe langit ya bantulah. Atau ada langit tandingan lah kira-kira gitu. Kalau saya bikin bumi ada bumi. Nah misalnya sekarang orang Cina bikin matahari, materinya dari mana coba? Dari yang sudah ada sekarang kan? Tetap saja agak ikut bikin kan? Tapi kalau Allah bikin langit bumi minal adam minal wujud. Kalau mereka paling rekayasa sudah wujud otak-atik. Nah harus sampai seperti itu. Sampai kata Gus Azim kul hatu apa? Burhanakum tadi. Jadi ini cara-cara kita untuk menguatkan iman. Aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati. Terus kata Allah, itu nih bi kitab min qabli hadza au asaratim min ilmin. Kalau kamu nggak setuju teori ini kata Allah, cari kitab suci versi Anda. Aturan jadi Tuhan itu apa coba? Ya tetap saja semua kitab suci akan mengatakan di mana-mana Tuhan itu pencipta langit dan bumi. Jangan yang lahir di bumi jadi Tuhan. Jangan Lata Uzza jadi Tuhan. Jangan karena sakti jadi Tuhan. Nah ini di sini pentingnya ilmu balaghah, ilmu mantek yang alhamdulillah di pondok-pondok kita masih diajari. Makanya kata mantek sebetulnya ilmu akal hanya menemukan hadil maujudat khalaqaha maujudun. Nah yang maujud ini siapa? Ya wajibul wujud. Nah kemudian Islam menamai ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ulama dulu itu kalau ngetikan Allah itu siapa? Zat sing wajibul wujud. Itu filosofinya luar biasa. Karena dengan seperti ini bisa menafikan teori ateisme bahwa alam raya ini diciptakan oleh ketiadaan. Makanya saya bilang tadi ngajak goblok-goblokan apa pinter-pinteran gitu. Lah nek ngajak goblok-goblokan yang ini hadhil maujudat khalaqahal adam. Terus kita goblok bareng. Loh iya kan barang maujud diciptakan yang tidak maujud. Wong ora wujud kok mempengaruhi sing wujud. Ya monggo nak goblok bareng kata. Akhirnya, kok Gus, ya saya ini dokter masa kamu ajak goblok? Ya sudah pinter saja kata saya. Alhamdulillah karena debat kecil ini dia menjadi nyaman lagi dengan apa? Islam. Memang saya tentu nggak bisa disalahkan doktoralnya karena di ilmu yang selain apa? Teologi gitu. Tapi kan polanya dia pasti pinter. Makanya ini sekaligus mengingatkan anak-anak lah. Kecakapan menjelaskan itu harus dilatih karena di antara kelebihannya Quran itu wal kitabil apa? Mubin, yaitu kitab yang punya kemampuan menjelaskan. Jadi eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wau. Wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. Lah iman ngene iku mok nggo penguatan tauhid na Allahu muridul khairi was syarri. Tapi ning bab adab, napa ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak dikarep kasil terus Allah rapati kasil. Cara tauhid masalah besar. Paham nggih? Tapi cara adab terus kowe muni kenapa kang goblok? Biasa sesuai rencana Allah. Yo repot. Yo repot nak cara. Repot. Tapi suatu saat iman ngene iki penting. Suatu saat kene bojo diusir urip pemloro kudu rido Kang kabeh kersane Allah. Dadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia no.
Wong Persia niku cara berpikir sanawiyah lan darane agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan, ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro, napa? Loro. Eling-eling mlane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mlane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nek nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso keng nglafadzno la ilaha illallah syarat sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing duwe ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mlane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsha kowe kudu khusyuk nek nglafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru tarekah sing nak nglafadzno kudu ngene ya ku ilmu tarekah tapi tetap tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Soale wong kudu sila madhep mula terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene iku urusane wong tarekah tapi tetap iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe wis. La ilaha illallah diwangen-angen gayane kok wong paham wae. Iku jenenge tauhid napa? Jenenge tauhid. Eling-eling ya, jadi tetap kita yakin apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan yahdi mayyasa wa yudhil mayyasa. Niku pangeran ya unik. Pangeran itu terang-terangan. Ora rumangsamu piye no aku. Kadang ngendikane terang-terangan. Aku iku yahdi mayyasa wa yudhil mayyasa. Aku yo ngekeki hidayat sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Niku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma'asobaka min hasanatin faminallah wa ma'asobaka min sayyiatin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid kul kullum min indillah. Jadi lha iku ana dawuh tauhid, ana dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Lah kowe masalah goblokmu yang ngono kadang ibarat tauhid, khairihi wa syarrihi minallah, kadang yang nganggo adab. Kenapa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah, ngono gayane pokoke nganggo adab. Paham ya? Tapi nek nganggo adab keselan yo kabeh kersane pangeran. Ora repot to kabeh kersane. Nak aku pinter, berarti rasa sesuai catatan Allah Mahfud. Wis ditulis Allah Mahfud goblok kok aku pinter. Enggak, jadi kowe oleh di pilihan loro apa? Tauhid ambek adab. Nek tauhid terus kesel yo nganggo adab, nek adab kesel yo tauhid. Milah iki. Ya semua kok delok-delok apa? Ya sing jelas eling-eling iki pentingnya ngaji tauhid. Dadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh ana aneh. Iku mau agama ana paradok, ya pancen bada adinu napa wariban agama ana aneh iku mau. Wong agama iku anti keburukan. Saya ulang lagi, agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kondarani syarr iku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, ya wis ngono wae. Ya bingungno sithik-sithik ora apa-apa, wis pancen ngono. Tetep luwih bingung gak di dhuwit, paham ya. Gaya tok wong muni bingung, aku mikir tauhid itu bingung, ora tok akal gua. Ah, gaya tok terus kei dhuwit 1 juta ilang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kei dhuwit 1 juta. Ilang bingungnya tetep bingung. Hilang. Kecuali nak ngene bareng kei dhuwit 1 juta, saku kei dhuwit lah gak nikmat angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab wis bak dhuwit iku. Nak ngono ya hebat. Ana sing ngono. Oh, tak angkat dadi wali saiki ana. Ayo tak angkat dadi wali saiki. Wis tak peksa wis ra ditampa lah peksa nak pancen itu. Bocah-bocah aku bingung mikir tauhid. Jarene ngene, jarene ngene. Terus kayak dhuwit 200.000 wis ra usah akeh-akeh 1 juta. Bingunge ilang to. Ilang to. Ilang. Wah, suku ngopi rokokan silang bingung. Bareng takoki tauhid wis urusane pangeran santai. Bareng duwe entek, bingunge kumat. Gayane masalah tauhid. Asline ya ora. Nah sak kula mun ngoten, kula di dhuwit katalan ampun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki dhuwit kula nggih kathah. Nek mikir pangeran nangis tenan. Kowe gak iso yakin ra iso. Maksudnya angger bingung ya plus kere mau no. Nggih serada diwali, seraba bakal dadi wali.
ya ala nabiyyin ja'a bitauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Terus niki kula kepengin khatam tapi mboten kula sedanten sarai kula waca mengke sing penting-penting mawon. Iki tulisane Nadzuman nggih ada yang beberapa harus dibenahi kados wau fak napa wa wajibun taqlidu habrin minhum. Nah itu mriki tulisane khairin mestinya itu habrin mergo yang dimaksud itu orang pinter napa? Tapi teng mriki ditulis apa? Khairin. Sebenarnya itu apa? Habrin napa? Jadi kalau maca ndak semuanya pakai sarah. Fa arsada mongko nunjukna sapa nabi al khalqa ing makhluk lidinil hakim maring agama sing bener bisa fi lan pedange nabi cara saiki kekuatan militer wa hadi lil hakim lan oleh nunjukna nabi bil hakim maring kebenaran. Di nabi kadang membela tauhid kalau harus pakai pedang ya terpaksa pakai pedang. Kayak ketika tauhid pembawa tauhid mau dimusnahkan kayak di perang Badar mau ndak mau nabi bela nggih ngangge napa? Pedang. Kan gak mungkin misalnya Abu Jahal go pedang terus saya tak ulang ngaji sik aja tukaran sik kan ora mungkin. Ngomong ngono wis gak kepengin debat, kepengin bacok-bacokan kok kowe gak. Sik to tak sosialisasi sik. Jangan pakai kekerasan dulu. Kamu tak sosialisasi tauhid. Ya ora iso nak musuh yang nggo pedang ya kene kudu nganggo pedang. Di antara nabi bela tauhid kadang mau ndak mau harus perang jenenge apa bisa fihi napa. Tapi kalau kondisi normal ya ngangge hujjah. Kul falillahil hujjatul baligha. Tadi bisa fihi wajihi bil haqqi. Muhammadin kanjeng Nabi rupane Muhammad al-Aqib kang nutup lirus lirobi karing semua rusule pangerane kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi itu bergelar al-Aqib orang terakhir yang sebagai Nabi wa alihi lan keluargane Nabi wa sahbi lan sahabate Nabi wa hisbi lan balane kanjeng Nabi. Ya oke catatannya pertama silah napa? Alhamdulillahi ala silatihi summa salamu wa hima sholati. Iki terus mau langsung nang mana mungkin nak sing wonten sing perlu tak waca sare kula waca. Wa ba'du lan sause amma ba'du sause sholawat salam. Fal ilmu monggo te ngerteni bi asli dini kelawan pokok-pokok agama. Iku muhattamun iku sesuatu sing dimestekno, sing diwajibno. Tapi yahtaju kang butuh apa ilmu litabini maring penjelasan. Jadi ilmu butuh penjelasan kayak tadi. Kalau kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, sebetulnya secara etika kita ini tidak nyaman. Masa syar kok minallah? Tapi nak kue muni syar minas syaiton, berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuriduhu. Eling-eling dawuh Imam Sanusi apa waqa'a fi mulkihi ma la yuriduhu. Berarti di alam raya ini banyak kejadian di luar yang dikehendaki Allah. Misalnya kayak ketemu pangeran Gusti kula kok goblok, aku ora roh. Sakjane rencanaku kowe tak ge pinter tapi aku gak berkutik kan yo lucu pangeran kok kalah seperti itu kan. Mulane cocok ra cocok kowe kudu muni khairihi wa syarrihi minallah. Itu cara takzim kita bahwa lahu maqalidus samawati wal ardi semua dalam kendali Allah. Meskipun cara hukum adab ini gak nyaman. Napa? Gak nyaman. Tapi secara ilmu harus seperti itu. Paham ya? Secara ilmu harus seperti itu khairihi wa syarrihi minallah. Ora iso misale ke pesek motor pangeran Gusti kula kok pesek. Lah sing gawe sapa no, Cung? Aku ora melok-melok. Lucu pangeran kok. Ya ora iso, tutu pangeran tetep ngendika. Ya aku sing karep gawe kowe pesek. Ki ape opo? Kok dilapuri Gusti kula kok pesek kritik. Mbok aku ora melok. Gawe. Ya berarti ada al-fa'il asani, ada penguasa kedua. Itu enggak boleh secara tauhid Allah harus wahdahu la syarikalah. Ki cocok ra cocok. Mane bolak-balik kula matur, agama iki ora iso dikawal mbek khusyuk. Wis ora iso, kudu mbek ilmu. Mane iki ngalim bingung ngadepi santri kok kowe. Ape tegas ora khusyuk alamate ngalim. Ape dikhusnudoni ya wis ora khusyuk ora ngalim. Lah iku min masaibidini wa dunya wal akhirah ya dadi. Sakjane ora khusyuk iku alamate wong alim. Sakjane apa? Tapi kowe la khusyu'a wala ilma wala sembah. Tapi ya iku kersane Allah. Jadi agama iku ono aneh. Ya mergo wae. Lah Mu'tazilah dawuh Izzuddin ya ora salah. Dalam bab ini kata sing bela Mu'tazilah. Mergo ahli sunnah piyambak setuju pendapat Mu'tazilah tapi fi hukmil adab apa? Fi hukmil adab. Mergo Nabi piyambak sering ngendikan faman wajada khairon falyahmadillah. Tapi nak wajada saron nggih fala yalumanna illa nafsa. Kena apik cung ya nang muji pangeran, aku elek jangan menyalahkan kecuali pada diri kamu sendiri. Tapi ku tetap hukum adab, napa?
Nak hukum ilmu ya tetap Kanjeng Nabi Muhammad yang mengajarkan kita ketika ditanya Jibril, iman itu apa? Termasuk wa antuk minar apa bil qadar yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Napa khairihi wa syarrihi minallah. Ya sudah seperti itu, cocok ra cocok. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase ismi inna iku yamudu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi mitet, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi. Aduh, angel temen. Mari wong Jawa ya dadi ana bahasa Arab pun nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampeyan amanani mitet yo. Mangsi. Nak matet. Duwe. No mana ada tuh rahmat sing berturut-turut ya terus wong manani gampangane itu terus duwe iku sekedap wa tausihu mutatan khabarun makhlufin manani Jawa mangke walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru lan utai segara yamuduhu min ba'di sab'atu afurin. Kalau maknanya setunggal-setunggal ya. Ini masalah problemnya itu Imam Suyuti itu milih maca wal bakhro di atafno tenggone isimin apa anak. Tapi kira ayat kita ini wal bakhro ya Fatih. Wal bakhro. Mana di sitok-sitok mon guys ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Ya kalau kalian dimana? Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan kalau saya menulis Quran di tafsir Nawawi Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah Nawawi masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan Allah qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu Allah qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali. Mun kula maknane ala Imam Suyuti mon. Walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi min sajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Iku aklamun kok dadi pena. Wal bakhra lan umpama sak temene segara iku yamuduhu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bakhar langkahi hu ing mafil ardi min ba'di sawise mafil ardi. Dadi dawa iku kok sapatu afurin iku kok dadi pitung laut. Manane afurin pitung laut midaden tegese pitung laut sing wis dadi mangsi. Ya pitung laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara tikel napa? Pitu. Nggo nulis kalimat Allah, nggo nulis ayat-ayat Allah sing ana ning Quran, iku manafidat, iku ora bakal entek apa kalimat wahi apa pira-pira kalimate Allah. Niku makna sing dipilih Imam Suyuti lan wal bakhru nggih tinggal nggih dadi mubtada yang mudu dadi khabar. Terus napa ya ngoten pokoknya ngoten terus pilihan-pilihan itu penting kula aturna, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakkik itu kalau baca tafsir napa Jalalain itu disuruh, makanya kan ada harokat edisi tahqiq termasuk kula gadah kitab niku. Harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti, meskipun kadang beda dengan qiraah napa masyhurah. Qiraah kita itu namanya qiraah masyhurah, qiraah itu Asim diriwayati Hafs. Qiraahnya Imam Asim dengan riwayat napa Hafs itu disebut qiraah napa masyhurah. Tapi di luar itu ada qiraah 6 lagi, yaitu Kisai, Abu Amrin, Ibnu Amir, itu Ibnu Katsir,
Dan mau sing paling sepuh Nafi' itu Qori'ul Madinah. Terus sinten Ibnu Katsir, terus Abu Amrin Ibnu Amir, nggih. Kisai, Hamzah, Asim. Tapi sing nasibe apik iku Imam sinten? Asim. Jadi qiraah apa? Masyhur terkenal. Tapi umpama qiraah masyhur kabeh sampean yo bingung. Perkarane kadang enggak bisa nguraiin apa. Mana? Kulo pun pengalaman, kulo sering neliti napa neliti qiraah. Jadi pun milih salah sito, misalnya ilmu sito. Lianna ilmu abbaru biha an maklumatihi. Ilmu abbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati saking pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah. Misalnya bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono-mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate Allah, barang-barang sing dingerteni Allah iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat akhire. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah taala iku guru mutanahiyatin ora katok. Nabu hasatamnya apa itu asis dan budak yang menangan layu jisi budak seorang apes noleng apa seorang perkara hakim untuk sing bijak layak wujud ke seorang metu seorang apa perkara an ilmi sang ilmu Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Pokoke sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran niku logikane benten. Sampeyan saya kita bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ra iso? Enggak sampean jawab. Apa umat ra soleh? Misale kalau diutang ambek rugen 10 juta. Terus hen aku sesuk nyaur kowe, sesuk dino Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ra sida. Pertama niat apik, soleh ra sida, mung ati mulak. Malih. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil, mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah rugen? Lala peta saur wong ora ono. Saya takok. Yus pokoknya apapun manusia iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, soleh lah bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang mencipta. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji saya akan memecahkan gelas ini. Wes mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Wah, peta pecah no, sebeli aku setruk. Atau gelas itu colong wongsik. Atau ujung-ujung kono puting beliung. Sing tukang sulape tiba gelasnya mirip. Pokoknya walhasil. Jadi artinya gini, kuncinya Allah itu dijaya, ranyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, ora iso ngatur. Nah. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kene Allah apa kok pirsa? Ya mergo sing gawe. Nek manusa gak cara roken tak takok, "Hen kowe kok ora nak kitab rupane putih?" Lah kula ndek mripat. Manusia itu goblok. Justru dia meripat itu mari raro nak cara Quran. Tak warai utek bulat ya. Tapi ini bulat-bulat cerdas ya. Kue nganti raro, mereka nganggo meripat. Jadi mereka berdiri malah. Nah ini misal, kalau jam ini rupanya apa? Jawab, ayo tenggeri ber. Irang, kok cerah? Ya roh, irang. Mereka apa? Mereka roh. Problemnya roh. Iku nak ndek wis ado atau terakhum. Iku terus karo. Nak cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku. Mulane ning Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti. Misalnya gini.
saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning video anti takoki. Gus ning jero menara ning gone endi? Monas ana apa? Kono masih 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun. Lah sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaqa. Ana to ora roh sapa sing gawe sing gawe. Wis ora ning kono lagi jek roh wong sing gawe. Lah nek roh manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitab kuwi ana kertas. Terus rohen bener. Oh, bos mesti ning jero Gus Ba kitab ana kertas iki. Mundene ra sing ngatur kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk iku. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan yo mesti sesuai. Ngendikan. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Kok pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Gue kok juga kesuwen jadi orang bodoh, jadi roh mergo apa? Mergo meripat, itu amatir gitu. Saya roh itu mergo sih. Enggak, jadi melane Quran ngestabno ilmu be khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa. Jadi sing marai ngerti iku sing. Ya, jadi mulane ana anekdot itu ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Ono profesor terkenal cerdas, wis apa iso ditonggo iku ora profesor, kepengin ngalahno profesor. Takok yo apa iso. Bali diceluk, jebal bola diceluk, terus dipemi. Bareng dipemi, mesti sing garing kan sing diuresik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Di teori ora iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Tawale, Prof. Akhirnya sadar. Semua itu teori ini dia kok karepe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karena apa berteori semua cuma terperaduk. Kredit kan dari Pulau Wale. Mereka sehingga gue saiki kepengen anak soleh, ya mau kepengen nak awang gawe dolim ya. Gue mau angkel lebih wong fasik. Tapi nak awang ngersakno wong kutobat tapi apa? Mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi anati. Sing roh sapa kebengi janji mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa. Yang sing roh sapa. Ane niku ne bab tolak mandi ana aja geman megat bojo sing begini dijimak nak maling dadi idahe panjang. Dadi kok ora sing itu penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib ku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekeki hidayah sinten Wahsy. Ane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuka alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon donga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbina wa alati. Kowe oleh gedeng wong munafik. Manjero munafik bulet tenan. Tapi pangeran dawuhe ngeten. Liyas alas shadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insya au yatuba. Kowe apa Allah gedenge wong munafik. Tapi Allah cek ngendikan iso wae penyiso munafik insya anak pas aku karep. Tapi iso wae aku ya tuh. Lane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ono ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngepek. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au ya tuh. Tidak iso wae wong munafik sing mbok gedhingi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insaan Allah ngersakno. Tapi iso wae sing dikersakno to. Ini penting kalau atur. Jadi
Nah, kenapa Allah bisa gitu? Karena Dia yang menciptakan, sementara kita menuruti gedeng, sing iso ngatur dunia. Nah, terus wong alim-alim gak disikap jelek, malah dinyem wong Islam ajaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye? Ngene ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh tegas. Kowe saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Somen seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, bar isuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah melete. Ada jari Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Terus beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kowe jajal wis, kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak, mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh, mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya, lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki mbok melete-meletenan anggere wong bedidang ditingi mbok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kok ngeten kula janjian mbek Ruhin, kono kula kecelok wong alim gurune. Nek Ruhin nyulayani aku ra ngrung nyalon, bocah dikongkon guru kok. Tapi nek kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Nek innal ilmi tuhyanan katuhyanil ilmu itu punya keangkuhan, punya kelanjutan kaya lanjute wong sing duwe duwe. Nah itu mulane wong alim-alim terus tertutup cara ngongkon santri ini. Kulo mbek alumni ora tau ngatur-ngatur. Muga kuwatir tuh ya. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek dekne diaturi ra sida mok sepurane jeng yo ra sida loro beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khutbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngergani wong ana khutbah dulu. Lah wingi kowe pas posisi mustama ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Ane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjuk iku ana wong sayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten wong. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah kita darani Abu Thalib itu mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak nopo mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafadzkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Kalau ini malah masalah Abu Thalib sampai enggak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alim tu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Tak terusnya terus laulal madam matu au laulal malamatu au madam matu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafadzkan 2 syahadat? Apa 2 syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujarradut tasdik, orang nggak melafadzkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia nggak melafadzkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi lafadzan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafadzkan 2 syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati, tapi hakikat dia indah Allah tidak mukmin. Ini sudah masalah-masalah butuh detailnya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedhingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa syai'un iku ora urusan Muhammad soal wong tak kei tobat atau tak siksa. Mari kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men fonis-fonis. Yen ora cocok wong wis biasa iso wae jancuk kakeane iku luwih ringan lah. Sementing gak dadi udul. Timbang ngecap iki kafir iki gak usah.
Kau nak miso kan biasa, siji kau ya orang nabi wae, ya pantas wae. Nomor loro kita ya ada tiung belah wae pisah-pisah. Teng daerah pulau Panturan itu miso nu buatan F. Karena pancane akrab atau ketemu kakek ane lagi ketok. Jadi kau wiridan. Jadi mau sampai kancane akrab atau ketemu san kakek ane lagi apa? Kita sing dicek urip takon nyicek. Kok mulai daerah Jawa Timur. Ya malah parah men. Ketemu kancane takon anak piro? Ora usum takon anak piro. Saiki takok bojomu piro. Ku padha kajine padha kiai ini. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon napa? Napa kultur? Jadi wong belah itu iso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten iki. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Saiki biasa wong ngecap wong bid'ah, ku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat tentang Kanjeng Nabi ku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi ora niat tentang Nabi, ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Terus niat tentang Nabi, kowe ora jenggoten niat tentang Nabi, kowe ora cingkrang niat, ora ono niat tentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniatin tentang apa? Kanjeng Nabi. Nek salah ya salah wae diakoni Rabbana dzalamna wah. Jadi kalau balik malah ya, jadi sing darani kalimat Allah niku pondok dari pengiran, utawa ilmune pengiran sing al-muhib, sing liputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah, nganti ila ma la nihayatallah, iku sawise kiamat. Soale wong ning neraka iku apa ya roh datane. Kapan iku dintas, ana sing ra dintas, ana sing lawas-lawas. Iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu dadi mangsi iku manafida kalimat. Jadi iki wis amalane terus wonten wiridan wae kate sing kula ulang sampeyan alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa sinatal aras. Terus kanjeng Nabi ngendikan subhanallah wa bihamdi adada wa khalqihi. Misalnya Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang dia ciptakan. Waridho nafsihi. Kenapa ada adada kholqih? Misalnya begini, orang itu mesti ngeluh kena oposi ning dunia kok ana tumo, ana ketombe. Umpama ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggih ketombe ngrezekeni wong piro, ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi dhuwit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo, toko-toko jual sampo. Iku barokah Allah gawe. Barokah kok agak ketumpi. Barokah kira usah takok pengiran nak gawe mesti akeh seneng. Wis mung. Terus kowe luwih seneng sumur timbang bisi ora iso. Sumur pun bersih. Tapi cara ngono anggere gede sumure gede pecerene. Lah misalnya ana sumur ana peceren terus ya oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib kok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi kan nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane buak ning endi? Kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Yuk, serasa bujro-jro. Nah, takoi sumber piye suci, peceran piye hukumnya najis. Nak ngono nak najis ora usah ono barang najis, terus ora usah peceran. Kowe iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya syarat. Gendeng. Ya biasa wae takut peceran hukumnya piye? Najis. Nah, najis piye wajib diduwi, mosok ape turun peceran. Tapi takoi peceran penting ora yo penting wong sumur kok ora ono. Lah terus piye? Ya ora piye, wis mulai dhisik ya mulai jerok-jerok. Seneng kok takok sing ora penting. Nah, kula niku lah maklumate pangeran ngoten. Mulane kados mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh ning dunya ku kersane apa? Kira usah takok kena apa gawe maksiat. Pangeran kok takoki, sebenarnya tanpa takok. Yo cangkeman iku wis nglama. Takok tok iku wis nglama. Pangeran kok takoi, nanti kadang pangeran ngendikan lais alu amma ya falu wahuna bisa. Itu contoh paling gampang ya, kulon nyontok berkali-kali. Ini karena urusan iman, sampean harus seperti saya dalam hal iman, karena ini yang ada syaratnya. Saya punya rumah, saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasanya ono telek cecek tarsi, karena ini ruang tamu. Semuanya steril, bagus. Terus di belakang saya bikin MCK, ada macam-macam. Yang ngising ning kono, nguyah ning kono, nek ana klambi kotor bak ya ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, podo-podo tanah. Ya wah nasib tanah ning arep disaponi terus nasib komen tinggu buah-buahan WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya.
Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Mau mulya aku gresiki terus kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah. Dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul. Sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim to ora nguwekku. Gak jawab aku dolim to ora omahku dhewe. Mboten. Nah kira-kira seperti itu. Allah ya falu. Nah ya sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayat. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepen husnul khotimah, tapi ra iso nentok. Mulane kon donga ya mughalibal qulub, sabit qalbi ala dini. Ra iso ngandalno saleh modal opo. Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ae kon ngatur sampean rawani. Iso wae sampean luwih mulya timbang aku. Meskipun kemungkinane bono ora pokoke ngono. Go meten-meten ben kula ora ujug, iso wae sampean luwih afdal timbang aku. Wis ngono ben ra ujug. Sajan to nek ati kula yo tenan to ora iso pokoke. Pokoke gue bilangi ujug wis fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih Allah ya Mbak. Sing paling pirsa ndi sing paling